Nyob zoo ib tsoom kwv tij neej tsa sawv daws, ntawm no yog ib zaj uas ib zaj duab no wb ua los rau kwv tij neej tsa sawv daws tau saib, vam thiab cia siab tias zoo siab sawv daws yuav muaj lub koob hmoov txhob ntsib tej qhov kev uas sim lwm tu siab yam wb no. Tus ntawd kuv ua no ces yog Npua Xeem Muas lawv kev ua thawv cawj. Tus no kuv los npaj yog lawv kev ua tais tag no. Tsis zoo nyob kiag li ne. Ua cua tshuab tshuab, lem tas plaub ces mam tais. Hi, hello, hi, what's your name? Kuv tsis muaj dab tsi thiab, kuv tsis kuv ntaus ces no kuv nyuam qhuav mus dam tsoos tau los kuv yuav lawv tus neeg tas mus xu. Tus no koj tuaj ncaj los li no. Kuv rau ib nyuag tas pais tawv ub haus tib kav pem ib chim nkees los so xwb na. Koj txog vaj txog tsev koj tsis cia li tua kas ntxwv wb noj thiab. Kuv siab kuv los tas xwb siab kom tuaj tua saum ntawm koj tus noj qab nyob zoo, koj niam me nyuam los muaj dag zog, ua li cas rau siab nyiam. Koj txawm muab tus kas ntxwv no tua los ntxim los koj yuav tau dua tus loj qaib cog haj yam loj dua kas ntxwv tuaj peb noj na. Koj ua ntau los tau tag, ua txaus los noj tsis tag na. Tawv tab tawv, ceev puag nram Mis Kas mus yom. Peb rov qab haus tib tsib ob los. Ab, koj li koj cov cawv no koj tshuab cas tshuab? Cawv kuv puag nram Kaus Moo los, puag nram qab teb, qab teb tau qab diam, puag nram qab teb tau yom. Qab no yog qab teb chaws. Ntawd ces zaum tom no peb nyob qab mus koj lub sim zog ne koj npe hu cas ne? My name is, kuv lub npe hu ua Dai Tsag no. Dai Tsag. Zoov tom ntau zoov thiab. Kuv thiaj li hais tias kuv lub npe hu Dai Tsag no. Kuv niam kuv txiv tis npe yeej hu kuv lub cev os. Dai Kob twb lem tag tiag. Kuv ces niam txiv yig los kuv txiv lub npe Dai Dai Tsag Dig thiab xwb, kuv npe ua hu dab tsi tiag ne? Tsis zog npe thiab. Hu ua Thawv Txawj no. Thawv Txawj, Thawv Lam do do pe di xwb lam noj tej niag kas nqeeg ntxig na. Nws tab tom ub tav no nws los noj ib zaug xwb hais yom. Zoo siab tes haus cawv. Qab kawg yom. Qab yom. Npawg, koj tsis xav cas no ob lub qhov me me quav tsis txaus yees li ib lub ntim thiab yom. Ua li, siv tsev koj hais li tsis ua li. tub pos li. Laus no thiab yom, yog me tso ua kauv koob hov li. Tij koj hais li tsis ua li mas. Wb yuav ua kom npau taws hlo na. Npau taws ho ntim tib tej sai. Hau kom mej. Cov mas nws txwm li no. Zoo tshiab twb muaj cawv haus mas yog tas no los yog laub kiag hauv kiag laub kiag hauv kiag hauv hauv. Ho kom mej na. Es kuv twb haus tas lawm ne. Koj haus tas, cawv tsis kuv ntau ntxiv haus thiab. Peb lub zos tsis yuav qhov haus tas, peb yuav qhov haus meej no. Peb hais tias haus meej no lawm. Koj txog ntawm kuv li kuv hais cas yuav ntawd. Koj hais tias haus meej haus tas los kuv tsis paub ces ib yam xwb tias. Koj tus ua ntej koj tsis cia li, kuv hais yuam kev koj tsis tas kuv ib tsis tim thiab kuv ua tsaug na. Tam no kuv pom koj peb tug peb tug li xwb. Tam no mas ntiaj teb yeej txiv txiv na. Ntiaj teb nyuam qhuav txiv txiv, qhov mas muaj ib plooj plooj xwb. Cia tias, koj tus koj yog koj li tiag. Tam no mas cawv nta nta li ces, cawv khuv cawv txhab nta los yom. Li ces koj lub tsho dawb dawb ces kuv muab cia qhov ntsuab ntsuab no rau koj. Kuv lub tsho dub dub ces kuv lam tuaj qhov dawb dawb no. Li ces koj ua tij ua li mas kuv kuj tsis xav kom cawv nta, wb muaj nws plab rau tsis tag no tas li cas yom. Ua rau kuv cov tub ntxhais txom pom pom tom qhov qab mas txhob nta los yom. Koj ua tij ua hais li wb haus na. Cia yeem muaj yam yeem haus yeem ntau thiab. Tej peb tug ua li yom. No rau tais tej ne nqeeb ntxwb tej ne, nqeeb ntxwb, nqeeb ntxwb. No thiab. Tej cawv ces muaj li cas haus li cas thiab. Koj paub tau tias li tiam sis mas wb kuj haus los kuv xwb, los koj muaj rau lub ob com ib puas kius mas nej kuv twb los koj haus li. Muaj tus no nyob tom hav lus tsis tau nqa los. Ib yim ntau xwb. Li, hais mas hais li xwb. Haus tas no. Tej cawv ces muaj li cas haus li cas ua no xwb na. Zaum cov pem ib txhis mam mus na. Kuv tsis tau qaug cawv li, tsis tau qaug, pem haus ib txhis na. Cov niag tej cawv haus los no nej muab los kuv haus tib si los kuv tau qaug li na. Li ces wb zaum cov pem ib txhis xwb. Li ntawd, koj tseem yuav mus ntag los? Kuv tsev, kuv tsis tau haus cawv li. Haus cawv, koj ua qab mas tsis mus li, koj ib txhis xwb mam mus. Kuv mus xwb. Mus koj, tsis yog zaum li no, zaum li zaum koj no. Kuv mus ntawd, mus ua ntej na. Koj cas li. Ib nplaum tej no thiab ne, ib nplaum kab tseem tsis pov tsis Qhov no ces txog li no xwb, txawm tias ua rau tsis tshua zoo, vam thiab cia siab tias sawv daws tsis xav li cas. Tag kis no wb nyuam qhuav xaum no muaj peb caug xwb es wb twb ua tsis tau zoo li, sawv daws tsis tshua zoo sawv daws pab zam txim thiab na, qhov ntawd wb kuj xa tuaj rau sawv daws ib qho tias ntais has mo kom sawv daws tau siab ces txhob haum cov no ntau thiab, haum cov lawm ces kuj tsam wb txhob laiv thiab ua tej qhov tseem ceeb li no mas tu siab tshaj li rau mus poob xwb na. Nyob zoo.